Munyakero boda sub county ya Masaba North na ande na bogonde coordinator ya Nyanza region inde ngoliye kerogie county ya Nyamira Munyakero ekibono twachakire campaign tukolera no mera nabasani bane abanyakero abaraibe sub county bakegobe sub county ya Nyamira South twari okwanegoro yoborai bwito bwe county egento twagamba mangana mange na turachoke county yetu na era nema magendo ya sector ya boda twanyora abe ukwana muna murabo ito baguchandwe tawnie ekinje munango kina irekeroge county ndaje ko kandi kora abantu bane baguchandwa se county ito ya Nyamira egendo kenalo gusaba obora inyasaye okorwa ejinejinga kiche campaign ega Nyamira iwo ikire ko umenene na mochama nonde gwakore nere campaign okuyumambio butire benga the president ito njaruri rube go restrict all the borders election go suspend chikura chos bicha stage in the yons kera toko bana Munyakero bo kuri chikura na nando go juwagi chikura na nayo tagete kerogo so the transparency yabe go chimotua alo saba county commissioner na county commander iru beli baewa altini manane za security meeting usudi abantu banyamira south na barabu anyamira county ngimo banyoro bo sibole bwabo ndobwate chikura lova close the Nyamira sub county jira koru endo nagania ba riders baito ne chairman chito tobe patient tukorobo cholio buya onde taironde kiara utwaro morembe mira egende getangani tora kole ndo bwatu machiko tokorosia machiko ago protect umwana boda kawaita korunza ali baka igoro bakomo chairman chitabye chomo chairman kurusu kubutu ofyo tingo chanjera egendo kenala gogote bintu tware assembly ase katiba ya na ase manifesto ya ndorosia assembly to 20 wards azaji 20 wards eji dobata abanyakero bechu ward abanyakero bali na bakorosia machikera nje bone president ye county gose governor ekerole governor okoroso liwa machiko nabantu bakoro ku members of assembly ekero to na rosiri assembly ya sinyire korosia banga ase miaka 11 togotwara assembly asibago twaro mo speaker okoro boda bagochora barosie bill kero baretire bill yenyere gasi ano konye sign onye barosie bill engiya era konya abantu baitu ba boda the boda ye change egento kenare go challenge the current leadership gote abare barabobora ino gwabo jenare go challenge Munyakero boitoro ache openly ade for the last 13 years abeiro Munyakero boda we county ito ya Nyamira any tangible development ate bebinda konyire kurwa se serikali enene kagote babibere bitatu to mutigeraga endekora atate beti aendeka egento kenare go saba obora yo bazi na twetore boda association of Kenya BAK. Under BAK we must work with the leadership ndokore no obora ibwa leadership yeto ya ndokore na county commissioners ndokore na regional commissioner ndokore na county commander with all those PD we must work with the government ne president yeto William Ruto ndokore na regas asobora yo kerona chor muno Munyakero we county yeto ya Nyamira na litora akonya abantu baito kimagendero bire no mogoko monene asokumera abachema ni Nyamira South njege ndongo saba chikuranjire motu tarehe 24 May 2024 ngo saba abachema ni mwenzi tumera ne borabu tuhakie kura tonyoro mo chairman omadiri chiko ningi okubangati stage talinga onye woko moseli oseli chairman ye ku stage woko mogosera oseli chairman ye stage so what we need is freedom tunyore constitution yengiya boda ebangu tutwale sako tutwale welfare asengi ndisiko liboniga Nyamira county at large ntubuga disa ko ni constitution inde yonse ekutugava buna bana boda njege ndongo saba boda tumera na ali twakekura na oyo kurungana ro machema ni bwe county ogote yabangana uja kuchitariki chiaye tabuga ti mandate inde yonse yo kuruchitariki chie chikura ege ndale na competitor aganya abangwe aenda akerwe kura onye gakoira airo nyata akoiro yogosoa abe buno machema ni itu so igo ndongo ta boda this time round ngwa gadore chikura now freedom is coming njege ndongo tebe round ye ndota yedi ko limit ngana ki omonta abwate sector ye chipikipiki ngana yonyoneti for almost 15 years around the sangie change boda na ndo tororoka na kuchimoti abantu bali genuine bara kolega asine county government nintu that's why tu obisi buna barai asengenjo obisi le tu ngasengenjo yo wanjeru so obonchereri tu obisi eli buna barai togo support ya serikali togo support ya sector ya boda boniga tubwate sako obisi eli ekoroni boniga ndebwezi mwana boda utaite roni ogocha obisi eli opaka 1100 so kwa hiyo obisi tu ngasengenjo obisi kurwe
obisi yetu ete ne meaning ne county yetu ete obisi ase ng'encho ngokonyetera sector ya boda boda nondo oyo ogoteba ng'a torusiga obisi eria ewe. In fact omonto oyo ogokwana none ekero chikura chiagetu chia sub county tachoriri n'abachemani abango no mochema iga abegetwa ase eng'encho yogotorwania esegi ase eng'etora obisi igo bono nyagatagete obisi tigakora amagendero amaya erinde nere aewa obisi tokugani ng'a oewa obisi magendero taiyo okoreta ase sub county yetu ya Nyamira. So inche egento ngoteba egasi Robin akore buna omochemani nengiya naende totobwaterana noe oyo ominto Dominic Papu n'abachemani bande korumanga note igere ng'a tonyore echemani ye county egochi gotokonya gochi motu ekorete sector ya boda boda amo igo rituko abambara ibara ase rituko rya leto n'abachemani be sub county ya Nyamira South kabisa.